He'iháicha hína mbo'ehára David, oĩ peteĩ kerayvoty aréma aguerekóva. Ha jeyvérõ ha'ete ku hogueka'úva, ha'ete ku ipirútama jepi ha upéi ha'ete ku ambypeimi ha ihoky jey. Ha upéi ipoty sapy'a. Ha che aguyje avei a los auténticos soñadores karapegueño-pe, ha'ekuéra hendivekuéra ipoty ko tembiapo aréma oguerekóva kerayvoty ramo. Ko árape upévare ko aty guasúpe he'ívo chupe pe lanzamiento del disco denominado Flor Fernandina. Ha peteĩ aguyje avei ápe mbo'ehára David-pe ome'ẽ haguére ko pa'ũ ikatu hag̃uáicha ñande aty hetave, ikatu hag̃uáicha ja ñahendu ha jahecha en vivo-ite. Ko pyharevépe oĩ ñanendive Los Auténticos Soñadores Karapeguéi ha ame'ẽta pe mbo'ehára Lucy-pe ikatu hag̃uáicha omotenonde ko tembiapo. Aguyje peẽme. Aguyje mbo'ehára, ou aja ko'ápe mbo'ehára Lucino, quiero agradecer públicamente al profesor Blas Alcides Valenzuela, quien en todo momento siempre se mostró solidario con esta que es su casa también. Él es un alto funcionario del Ministerio de Educación y Ciencias y las veces que necesitamos algún tipo de ayuda, él siempre nos prestó. Estamos hablando siempre de una situación justa en la que él siempre nos pasó la mano. Nunca tampoco intentamos, ni mucho menos en una de esas salir del camino, pero él siempre se ha mostrado muy solidario, atento a todos los reclamos o pedidos que hicimos del Ateneo. Así es que un gusto para nosotros que él venga acá a su casa a presentar este material. Mbo'ehára Lucy. Aguyje, aguyje sãmbyhyhára David Galeano, aguyje ndéve. Ha oĩ ñanendive Blas Valenzuela, peteĩ mbo'ehára katupyry. Ha ko árape omondykýta ñande apysápe umi ñe'ẽ ijeiretetykúva. Jahechakuaáta ñaína mba'eichaitépa iñapytu'ũ rykuere, hypy'ũ, iñapovõ ha oñamindu'úvo ñande apysa ha ñane ánga hese jahechakuaáta iporãha pe hembiapo. Oĩ ñanendive ko'ã puraheiharakuéra los auténticos soñadores carapegueños. Ha'ekuéra ningo oñongatu apu apúpe heta purahéi ha upe apytépe oñongatu avei Blas Valenzuela rembiapokue. Ipuraheikuéra, iñe'ẽpoty oñembyaóva purahéipe ha upévare che aipepirũma chupekuéra oúma hag̃ua ñande purahéi reheve omoñepyrũnguévo ñandéve kóa ko ñande aty Ojehechaukahápe peteĩ apu'apu purahéi oĩva hyepýpe. Jajepopeteĩ Blas Valenzuela peteĩ katupyry rehe. Ára jaguerekóma isatu, mbaraka, ahy'o joyvy, jaguereko acordeón pu. Néi. Los auténticos soñadores carapegueños. Ha ikatúrõ chéve g̃uarã ja jajere'imítapa ñande equipo oĩ amoite. Ajépa? Oĩmbaitéma hikuái. Ha peteĩteĩ ha'ekuéra omombe'úta ñandéve herakuéra voi. Muy buenas noches. Buenas tardes, Alfredo. Disculpa que. Ajepokuaa la py'aéma. Ápe ñanembyatypaite Blas Valenzuela. Ha ni oĩ che la che réra niko che pirĩhũ nde ere che. Ñanembyaty ha omereseterei peteĩ aplauso ko karai ojapóva porque Orehe oreko la confianza ha ojapo la ipoesía ha ha'e agravase ko che ko che poesía he'i che. Ndaipóri problema, los hermanos Ayala Araujo ojatreve ha ojapo peteĩ disco, un disco muy solicitado oĩ la che programación radio. Ja oñehendusetereíma la Blas Valenzuela rembiapokuemi. Ápe don Melitón Maciel, el chamamecero. Ápe oĩma ñame'ẽmi chupe peteĩ aplauso avei ápe. Bernardino Calliza. A ver, el amigo ndorojupaite la integrante aunque hetáma orehegui la compromiso heta la integrante. A ver, Bernardino Calliza, más conocido como Pirita, oĩ ñanendive ko'ápe avei. Bernardino. Dúo de los hermanos Ayala Araujo, primera voz y guitarra Prisciliano Ayala. Segunda voz y guitarra ha oñe'ẽa ha iplata potamiea he'i director oiko chupe hikuái, Albino Ayala. Ha péva la director del conjunto oĩ penendive ko'ápe ñakontrataseño chupekuéra katu a ver don Blas Valenzuela orekopa oĩva número oĩ. Ha ápe ñande artista katupyry número uno del Paraguay oĩ kóa. Ha primera vez ombopúta la tuicha orendive hína ore humildemíte oĩ conjunto de pero muy solicitado por el conjunto hetaiterei oúva ko'ápe orechase hína ko pyhare porque oĩ peteĩ oyente arekóva yma guivéma peteĩ pareja jekuaauka che angetete avy'aiterei umíva avei. Carlito Lombardo, la hi'árma apena ipu'aka que tuichaiterei. Muchas gracias. Ha ndaikuaáiko che mba'épa don Blas Valenzuela he'i che puntaitépe ahendukase la Fernando de la Mora poty he'i. Flor Fernandina al estilo de los hermanos Ayala Araujo Blas Valenzuela rembiapokuemi ñahendúma los auténticos soñadores carapegueños, dúo hermano Ayala Araujo con Melitón Maciel. Mi pasionaria, así la murucuya. omoirũ hikuái purahéi joyvy ha mbarakapu joyvýpe ko asaje porãite. Kóvape, ápe Blas Valenzuela rembiapokue ombopotýva yvytu rehe hikuái ha'ekuéra péina ko'ág̃a ojera yvytu rehe hembiapokue Blas Valenzuela. Héra kóva ko purahéi ha péicha avei héra apu'apu Flor Fernandina, Blas Valenzuela rembiapokue, Los auténticos soñadores carapegueños, título del material disco que presentamos aquí en el Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Jajepopete Blas Valenzuela-pe ha los soñadores, auténticos soñadores carapegueños ko ára kóvape. Ahí el maestro Carlos Lombardo Talavera, que es bisnieto del guitarrista clásico caazapeño Carlos Talavera, el autor de Pájaro Campana. Péva era itaitachu hína, eh. Bien, seguimos. Entonces, ko'ág̃a jaguerekóta peteĩ purahéi ohenóiva upe heñói hague, upe itáva, upe itáva rembe'y, upe hupague. Moõguipa opu'ã ra'e Blas Valenzuela ápeve oñembo'y hag̃ua ñane renondépe ha ñande apysápe ohykuavo hag̃ua ko'ã purahéi he'iharakuéra purahéi joyvy rupive. Ivalle, che valle Paso Hũ, los auténticos soñadores carapegueños. Che ndaha'éita Blas Valenzuela. Paso Hũ opyta hína táva Pirivevúi yvy ryepýpe ajéva Blas. Nde tavaitépe a. Néi. Péicha ñamomorã ñaína ko'ã purahéi rupive maymáva jajejuhúva kóva ko kotypu hyepýpe ápe Ateneo de Lengua y Cultura Guarani róga guasúpe. Ha Guarani rógape ñaime. Ko'ág̃a avei ha'ekuéra oguereko ha'ekuéra umi ombopumeméva hikuái upévare omoingéta kóva ko Ha puraheikuéra ojehechaukáva kuápe oñemoingéta avei ha'ekuéra oipokuaa voi ha ombopu ha opurahéi meméva hikuái. Repertorio de los auténticos soñadores carapegueños. Chamame rehema oĩ jaha chupe. Zaino Manso y el Kangy ha upéi polka hapykuéri. Péicha ñaime hína ko ñanembyatypaite Blas Valenzuela ha ombyatypa la che oyente entero ápe. Umi rádiope ojerurákue che música oñemboja he'i che ñahendumína ág̃a che música he'i che ha mba'e la ne música ha arupiete rotopa he'i che. Ha ome'ẽ che permiso don Blas Valenzuela ocomplacesemi chupe don Blas. Pene mba'éko. Ha oime peteĩ pareja nunca nde'íi chéve la héra hikuái. Pareja ojekuaa'ỹva kóva héra. Ha pa'ápe la peteĩ hína la otro ndoikuaái moõ voi. Ha al estilo de los hermanos Ayala Araujo, Albino Ayala rembiapokuemi, arupiete rotopa. Hetaitéma ko yvy apeténte rotopa. Peteĩ paraihápe rohecha mitãkuña. Che py'apýpe ha'e amóva che chikarã. Ha anohẽta mbojeroky ha ikatúrõ atántea. Ha anohẽta mbojeroky ha ikatúrõ atántea. Primera palabra ha'évo aporandu chupe. Fulana he'ívo chéve opukavy michĩmi. Upépe ha'e chupe mba'épa che che deseo. Ikatúnepa ko'ẽrõ visítame ag̃uahẽmi. Ikatúnepa ko'ẽrõ visítame ag̃uahẽmi. Ojajaipápe hesa ityvyta po'imi. Ha'ete ku Tupãsy hi'áva iruropa. Opea ikarapã oku'e mbeguemi. Vevuimi okontesta, anína rejapura. Vevuimi okontesta, anína rejapura. Upe guive apyta hesete che apensa. Ha che itépe iporãva arupieténte oĩ. Ha ikatúnte avei sapy'a che po ako'ẽrõ. Ha upéi jaha jahavérõ che rayhumi avei. Ha upéi jaha jahavérõ che rayhumi avei. Gracias, gracias don Blas ñame'ẽ oportunidad ocomplace hag̃ua ko pareja oikuaa la ndaikuaái chupe ko'ág̃a aikuaáma chupe. Péicha ñeime otoka la otro locutor oñe'ẽ ko'ág̃a. Néi, ko'ág̃a jaguereko gueteri ndéi ko'ápe la reime, Mario Alfonso rembiapokue, Qué sorpresa da la vida Lucio Santa Cruz rembiapokue. Ñame'ẽmi aguyje ijapyteso'óva, ñame'ẽta Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme oipytyvõ reheve osẽ hag̃ua kóva ko apu'apo Flor Fernandina Blas Valenzuela rembiapo. Jajepopetemi ñane mbo'ehao Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme ojeykeko mbarete hague rehe osẽ hag̃ua kóva ko apu'apo ko'ág̃a ñamyasãiva jahechaukáva ñamyerakuã'ypýva ñaína. Jepopete Blas Valenzuela-pe ikatupyry rehe. Esto forma parte del repertorio de los auténticos soñadores carapegueños. Ko'ã oĩ chamamé, polka oĩmbaite hína. Así que siguen ellos con la interpretación. Qué sorpresa da la vida. Lucio Santa Cruz rembiapokue. Algo ese. Qué sorpresa da la vida, ha'emínteko ai. Che amor ypypemíva. Flor Fernandina Blas Valenzuela rembiapokue. Oĩ avei hína Chamamé, Machete 22, Por qué te fuiste, Mi estrella perdida. Umi aiko ijapa hína. Penderehéntema. Che kóga tyrã. Upéva mboyve, Blas, Blas Valenzuela mbo'ehára ñe'ẽpapára katupyry. Aipota remombe'umi avei mávapa ne imoirũ nde rogaygua, ne rekove irũ, nde pohegua, nde rajy, ne pehẽngue, ha máva ne irũnguéra nemoirũ. Néi, ko árape ningo. Ko árape ningo chemoirũ hína Flor Fernandina, ha'éva hína che rekove irũ. Ha'etéma voi. Ikatúpa ehasami? Cintia Beatriz. Ajépa. Oiporavokuaa. Che rajy Jeruti. Ikatúpa avei Jeruti ehasami? Avei ko árape chemoirũ che irũnguéra amba'apohapegua. Oĩ hína che director Teodoro Caballero, oĩ hína che irũ ko'ápe Beatriz Vega, oĩ Ana Liz, iménandi, oĩ Rosana ha ápe che irũ Darío Hermosilla avei. Ha upéi, ah, Rafael, Rafael, Rafael avei ou ko árape. Ha upéi avei ñande ko peteĩ familia tuicháva nde oĩ Ateneo-pe, Guarani rayhuharakuéra ñande reko tee rehe omba'apóva, ñane ñe'ẽ Guarani rehe akóinte ombosako'i ikatu hag̃uáicha ojekuaa ha ojehayhu. Ha avei ape ñande conjunto-pe che angirũ ma avei ko'ág̃a hikuái. Romba'apo oñondive ha péicha roguenohẽ peteĩ tembiapo hérava hína Flor Fernandina. Aguyje. Néi, péicha omyasãi ijaguyje upéicharamo Blas Valenzuela maymávape g̃uarã. Ko'ág̃a oĩ hína ápe máva oguerahaséva pe apu'apu treinta mil'i. Ha oguerahaséva, oguerahaséva pe pendrive oĩhápe po apu'apu, cinco discos del repertorio de los auténticos soñadores carapegüeños ha oĩ upéa ryepýpe Flor Fernandina ko ipyahúva oĩ avei. Entonces treinta mil'i ha setenta mil'i. Péare jaguerahapaitéma ko'ã puraheikuéra ñahendu hag̃ua jaikokuévo upérupi ñande rekovesã jaipyso aja ikatu ñahendu jahávo, ajépa. Néi, los auténticos soñadores carapegüeños, Blas Valenzuela rembiapokue, oĩ che róga kapi'imi ha che kogatyrã ma'ẽtévapa. Che kogatyrã. Che kogatyrã, jajepopetemína chupekuéra, Blas Valenzuela rembiapokue. Kuarahy iñapysẽvo amoite arapópe, okẽpýrema. oñembo'e ikuarahy ñandehegui ha guéi ikuarahy jepérõ ndoguatavéima. Upéva rehe mbykymi ñamopa'ũta ápe jaháta jajepy'ajoko'imi ha iñehýima lo mitã ha upéi jaju jeýta mokõiha ñamboapy hag̃ua.